Lamsogo Kokkhorangni Kokborok koktwmao ang norok bai baksa tongo Sobnom. Tinini koktwma bubagrok wngkha. Pha salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb Shillongo thangnani swkang hasteni kwtal hastepha Satya Dev Narayan Arya bai malaiwi Raj Bhavan-o thangkha. Pha salo haino hai kirimai singsa khe patimung patiukha, twiyo kwlwgwi thwikha Bosanti Nama mungwi khoroksa bukhuk. Patima thai Kumargarh S Complex Anandapalli amchaio. O patimano twiwi nukhungni borok tei amchaini lukurok kwmang chalaijak. Kokborok bedekni tei kaisa kwtal bedek chengwi rwjakha sangrong salo TTAADC ni hapang. O bedek Kokborok sanai lukurokni bagwi tei Kokborok kokno phuarnani bagwi kwtal yapri. O pandao phaimanjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia tei kubuni adongsong. Pha salo Bishalgarh Gokul Nagar amchaio Krishna Debnath mungwi khoroksa borokni uanama singsa khwlai kotok sorjak mang kwthwi mankha. Tinini Kokborok koktwma ron paikha, norok chaywi naitongdi Kokkhorang.